martanyang nahita. Asiniro hamadihamu doho dami nasian di bata mata. Doho nasian anak-anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Oras madi kita saduna. Dia makadong asaha porsyaon kata ni di bata di kita. Di mana tersurat di 2 Musa bintu 10 ayat 1 ayat 0. Batu bulat terdung luar kala Israel siap tanu Misir di arena sasadei saha manasida tu halongonan Sinai. Ai borha do nasida sian rapidin gawi saha nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonan isido marsaro Israel todo. Dui nakko masih Musa maupun di bata. Jadi di jauh-jauh bama bana siya dulu nama songonom adohonom tu pinopar ni si Jacob bawa mutu hala Israel nunga di idahamu na hubain tu hala Misir na hubain tu hamu ira di atas habong ni pidong raja wali masahat hamu oppe molo ditangiok kamu suara jalan diraduti hamu badan na hubain jadi hasyak kumahamu sian nasa bangso ay gukmia hudulia portilio menjadi haraja malin mahamu diahu jala bangso nabadia ma agka hata sidomono halan Israel ido sahana dia makadonga saha porsyaut di bagasan Yesus Kristus adoran sota pahiba-hiba turun nang takasdo marjulu taida majo aduk sada barita na mardongan kuda mungkin tatadda dora hidong manang burung elang buhado burung elang lako mengajarkan anakna lao habon napatanna masai uli jala belajar kita sian cara hidong elang manang pidok sigag, manang si barung, bagaimana cara elang untuk mengajarkan anaknya terbang. Mungkirat hiarata persejari seekor elang mengajarkan anaknya terbang dengan cara yang ahame. Bereng ma anak elang na di bagasan sarangna terdidorong hidup neidui siap bagasan abe apalagi nama tipuni sarang manang asar ni pidok elang alai ditiki is dorong sekijang mede bututoro mana tidak tapatanna ketika hampir jatuh tubuhnya segera menyambar dan menopangnya dengan sayanya baru dibuat musim itu kijang baru dibuat kijang di kedua musim kedua jalan nung dipalui songon nabadawu sambar musim do habong naik jalan diulap di musim dibuat tuna tipu ujungnya apa yang terjadi anak elang dalam proses yang diulang-ulang di proses nakenganin nasi diulang-ulang berdebut diulang-ulang lahu berbuahun anaknya ternyata anak elang akhirnya mampu terbang sendiri gabi mui mah bang anak ni elang sian proses nanti naik hidupnya alami menarik cara di hidupnya untuk membuat anaknya bisa terbang dan dibalik-liling dan dipasok-sok dan dipamanja-manja dapatan dan dipamanja-manja tetapi dilatih gabi mandi semua ini dunia yang dohong nanti perhatian di mata kita juga dalam proses ini mau dilatih oleh Tuhan ini kita mau dilatih dengan sebuah proses proses itu nanti di mata kita Allah membawa umat Israel keluar dari Mesir Taida mana kengani na dilewati na sida ima laut Tiberau na dilewati na sida manang naseta gwari badan guru manang guru pasir
nasa taguari ima hamaulo, nasa taguari kuk permaraan na mga lewati na siya Mesir itu tano Kanaan. Alay ng pesongoni, ito nga tungan niya kahamaulo din si Buhay. Tadi at dapat na hamaulo kamaulo, bagaimana nasib umatnya. Justru tidak ada yang hancur. Justru mereka terbentuk. Gabi ala di hamauli terbentuk tuh hala Israel menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang tertopang. Itu nareng dota. Jadi dan tebu. Tapi aku jo 40 tahun ini. Di 40 tahun ini mereka terlatih. Aduh dilatih. Mereka dilatih di mana kaitan menjadi bangsa yang kuat. Ikon ini berjudul. Bukan bangsa yang manja, bukan bangsa yang cengeng. Nah, itu tidak macam kerana namurat cengeng. Di pasok musongoni. Bahkan dan beliau mandiri mangat diri sudari. Menangarong beliau bahkan manang manangah sebuih manapun jauh sebuih menuci piring sebuih manangah dan buih. Kenapa? Karena tidak lagi ditopang, itu sudah dimanjakan. Bagaimana mentalnya? Mental tempe. Sedikit-sedikit mengeluh, sedikit-sedikit mengancam. Alamira nekon pawota sadana arga keberengot pada ima anak elang nak elang itu melatih anaknya supaya dia mandiri dan kuat. Ternyata dia harus diuji, dia harus dimanakan seolah-olah dibiarkan, tapi ada tujuannya dimanakan. Cara proses itu adalah membuat gabi mandiri. Somonido di bapak tu bangsui. Somonido nak kita tu kayak nak kota supaya kita juga mau diingatkan. Itu nak pinasai apa ni di bapak di dua musa di dusa pusio. Napatan na perjuru neneng dokonota ikut berengot tadi si bawah saya taguari do di bagasan turkunon. Allah menyelamatkan umatnya dengan kasih. Tolong diroha di debata di ima di dulu si nenek sida di jalan di bait di batado salah satu serancangan Tuhan, anugerah panggilan Tuhan bagi umat Israel jalan di sini berengot tanah kalian. Bagaimana mereka termotivasi tahu sebagai identitas mereka. Tadi dia mengkadong sahabat siang. Pembentukan ini yang menjadi sungguh luar biasa. Napatan nana berjudul ikut berengot dinasti do bawa kebebasan hadua. Nani do di debata di mana saya tahu kolong na, mana saya taruh pakai nani puasa yo. Dungnak kok masih mu satu maupun debata. Jadi jauh-jauh Obama tu ibana siap dulu ini nama songonom marokonom mutu pinopar sejako. Wabuau mutu hala Israel nunga di idamu nakubain hala Israel. Huwa kamu lapatan nareng dohoron na siap kanungan. Allah mau mengingatkan umat Israel supaya ia telah mengingatkan itu asa di boto nasida. Aluau nasyam Mesir dangalani guguna. Tetapi mereka itu adalah harus sadar kunang lupa nasida di tada dikuaso nabi dan di mana. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Itu nandohon asa di boto nasida. Aluau nalilian di bapa iman tu nasida supaya mereka mau menceritakan itu, mau imanakan dengan babuahon mernida mabaini di guare mai iman nasai taruh nakangan supaya tahu, supaya mereka tetap bersyukur. Itu mononunga di bain nasida di patong khas nasida gawe di ingat nasida maka kemerdekaan itu adalah saya tahu hari mai hadiah nasida di patah itu nendon asahara jauh nasida pernah dia tuh di Jawa ikut ditangion nasida Jakoba merkiti suara di Jawa ikut radutan ni nasida bangso ima ikut radutan nasida pada nabi dan di Jakoba tu bangso ikut jamok nasida ahamai asal ikut pada di ahamai aulun Jakoba di Batam nomor 8 unang marlauk hapos nasida unang be murah-murah mandeli unang be murah-murah marsak alai bidok sudah sida ima asagabi marnio somon pangso na terbi pangso na ju cara na dipakai na dipasu-pasu di jebata na badua kun nendo honon ni debata to na sida marhite si Musa i manake bangso na badia do na sida molo dido bangso na badia ima na pinapuli
na nabuhi ima patuduhon identitas ihabadiyaw na sida ipatuduhon na sida ma songon bangso na terpilih manang bangso na tinudo ni na tinokpan Jehovah ikut patuduhon na sida ma hadiriyong manang kultur manang budaya manang pargulun na sida bahwa mereka itu adalah bangsa nabatinya memiliki iman dengan hubungan kedekatan cara dunia melihat umat Israel Allah membudayakan budaya di Mahabadiah. Asa mulo diarahon di batada sida marhite si Musa ima asa diut na sida Habadiah na sida ima manangihot suara di Jehovah ikko na dong di tengah-tengah na sida ima nakengani na manangihot suara Jehovah supaya mereka paradihot muluna namar lapatan di asa totong polo na sida ringkas mendengarkan suara Tuhan sebagai petunjuk Indonesia. Itu benedok nakeng tole di patulariho. Naung takas do di ingo na sida ima baga-bagai jala di na sida na totong di leo debata tu na sida sada kesempatan patuduhon Habadiah. Alam dia makadong sa hapor siya mga reduti pada Nabi Nabi Jehovah tubang sona magabisada si pegang manasityo sida dia dapat jolma dia dapat importiyon las marhidero dia makadong sa hapor siya hijau turpu todo tu kita di mana kali mga reduti pada para leonne sada hubungan yang luar biasa sada na masay si tiruod di pabua di tumpu kodima dadda di naolo bangsa Israel gabi harajawan madi-madi ima magdukon na sida tuhata di Jehovah jadi sahata masadok bangsoy mangadusi akadidok na sida ma saduku na pinabuo ni Jehovah bahenon nami may namar lapatan dang adong di tengah-tengah nasida na tapak-tapak kulik padohan alay tung rimdo tahi doot hata nasida mangoloy Jehovah jala tung tapak do daw nasida tapak na do tajam na bitahe do kuna di pangoloyon jala ido sada jamita na luar biasa na taida syatru tahun mari kita dia makadong asahapor siya ido hataridani harajaun hamadikun akka pagisina tung takas manada tung takas lima di Habadiah tung takas marnida masuk-masuk jala tung takas makaguluhon hataridaan naung iloas di batayta badai halugaon na pinasanay. Atong naoloy may, dukom may, kabisada, paso-paso, kabisada, dalata may, halak na pinili dyan ng gusto, ibatay ka. Amen. Muli ate mariho, alay Tuhan, ibata, marihiti hatam.